Lumding Road Sarikilo ahavar along Rina Rongpipi aphan kethitang arpum kelong. Chiti niphai 18 porphai 5 apor birta kelongdun Rina Rongpipi aphan pangthek thekthe atum apran armudet. Kethilot abangpi arta ningkan 52 ahem, Lurulangso Sunday Market ahem asor atum pen lamthe kelongpon ke patumi 11 Kilo risangho atum pen sai katiki along an kedam amat hem kachevang ahutsi laso kesung pholoklo pusi than pachinipon. Diphu pen Riarson Hanse report, Karbi Anglong TV9 News. A news abang ke lapu henlo. Nepei aphan chonep det. Amat dak NBS nursing training point nat asapso habit nat vandet. Lapen latum kedam ke 8 kilo. Mane 6 baji lo hem pen kebar. Mane Hanse hem pen. Hanse hem pen barlo amat hadak pen anke latum abang ajo 6 baji lom ani jangsam ajo lo anke dak pen barso pung nami puro. Amat kosonne damjuilo. Amat netum aphan puthot ne bang pene arklembomlo amat phone nang call lo, lason son news arjulong pu. Netum ta chinine lang laso te. Muthe puthot emergency laso news abang hamlo. Anke hala pinso inut student si nangkethak. Jo nangpai ke lapu kangni la nursing training center alongsi do. Daksi kangni nangchingthumoi. Amat netum ta lapu pen aphu chodetlo amat emergency auto hanglo. Anke netum ko-an ghonta phone korilo auto anta. Auto ta vangve. Mane puthot latum netum hadak angsong dam ansi auto nang kehang dam. Amat netum auto kehang dam pen damphitlo. Damphit pen netum puthot ke la Suphong Sajir aling nangkele pen la pene Chiri Arum pen la highway, main highway la nursing kepla tovar pen ta riulo. Anke puthot amat phone chelo chelo lo he. Amat phone chelo ta not reachable. Ko-an call ulo not reachable. La ta nangdengde. Anke puthot netum lapu anta ridamlo, 5 kilo anta. Anke ridam tangdet ta theklongle. Anke nahok ta riulo theklongle. Anke netum ta bidi jutdetlo kiri ajo. Ko-an 11 baji ano kiri dam. Bonsita longledetlo. Netum la matha ke main rasta pen ridam ang pulo. Lapu ta theklongle, inut anta arjulo theklongle. Puthot abang ke netum ta le matha kesung ong amat ako call thulo he. Leta leledetlo. Te komat lo bang phone nang, phone call ke? Amat ne phone call hem isi atum aphan phone call lo. Ako la nepei along ta phone call lo. La ta not reachable, anke switch off pu nangthaklonglo. Mente pen la kangbo pen te? Kangbo ke towe pen lo. La 17 ajo pen. Ajo kangbo. 17 pulote? 17 pulote la. Konatlo, kopunatlo kedam pu kangthang kangke ma? Kedam abang ke mane latum kecheng pen kedam ke 11 kilo pu longle kelang dam he. Amat kachevang ahut mane ghotna lasonsi phoji pu netum ta chinidunde. Komat la kedam ke ante? Ya. Komat la kedam ke 11 kilo? Kedam ke Hanse hem. Hanse sarpi. Ladak pen bang ko-an lo kedam ke? Ladak pen ke netum ta thekdun longle, muthe dak pen nangkethan ke anuvet si. Mane hadak hangpon, mane hangpondetlo. Mane latum ta kedam ketong onglo pu jalo he. Mane puthot dambom netum ta langdunde, mane netum ta chinidundedetlo mati. Mane hem doklim netum ke bang ke mathalo thangtheji ma pu. Mathalo. Amat so jo kosonne pamo. Anke nangtum kachini ke mentu lo? Netum kachini ke pamo, pato inut risomar si nangthan. Laso si chini chot. Oh, mane ke tuwe jo pangthang rilo he. Oh, tuwe jo pangthang netum torch paklamlo lahai habit along anke la je nursing gate along anta auto torch paklamlo theklongle. Anke nalo kelong ke non ke? Non kelong ke la Tampili arong, la nursing training center pen asapso nangparchet. La kithilo la men abang puni di? Kithilo la men abang ke Rina Rongpipi. Arta kon? Arta 40 sose. 42 laso along. Konatlo ahem ke? Ahem ke Lulangso, Sunday market. Nang abang ke asopo? Ne abang ke asopo Adakvam. Koplo men ke? Ne men? Replang Terang. Okay. Pudum ber na la kelong. প্ৰায় 3:30 মানত এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ যে এগৰাকী মহিলা, তেখেতৰ নাম হৈছে ৰীণা ৰংপিপি, 49 ইয়াৰ্ছ এপ্ৰক্সিমেটলি তেখেতৰ এইজ হয়। তেখেত মিচিং হৈ আছিল আৰু প্ৰায় 5 মান বজাত তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ লোকে আমাক 4 কিলো তেখেতৰ জংঘলৰ মাজত তেখেতৰ আমাৰ বডিটো আমাৰ ৰিকভাৰী হয়। এতিয়া আমাৰ যিখিনি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন আছে, সেইখিনি চলি আছে। এতিয়া আমি বডি PM কৰিবৰ কাৰণে পঠাইছোঁ। বাকী যিখিনি এতিয়া বিশেষ মানে প্ৰিলিমিনাৰী ষ্টেজতে আছে, গতিকে আমি এই ক্ষেত্ৰত আমি বিশেষ একো ক'ব নোৱাৰোঁ। ছাৰ, পৰিয়ালৰ লোকে কৈছে যে মানে মুখ বন্ধা আৰু হাত বন্ধা, এইটো কথা নহয়নে? এখন কাপোৰ আছে তেখেতৰ, আমি পাইছোঁ। গতিকে এতিয়া আমি প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যনৰ টাইমত আমি বিশেষ ডিছক্ল'জ কৰিব নোৱাৰোঁ। Ma group pensi vanglo mohila atum pen. Dak lom ribom ribom lo he. Anke nindar bang hapu ludamlo. Lapu damsi nangpinu pulo he. Mat lang amlo dak theklo. Ape ari tabi dang hum gamusa pen phung he. Anke phung helo anke lake rape case lake. Latum ke justice ke longvek nangpo. Justice longvek nangpo. Latum ke longvek lake rape case lake theklor ma. Belek case kali. Ningje avelo lam ta ning oi ong. Lamte kedamtang apor lapu pini lason humdi mimi lason. Lason ave lake niti ma lason kali. Ape pini hedi lason ta kali. Rit kechedam kechevang ho. Hem kechevang ho lo. Ghotna abang ladak lo. Ante mo pen alangli abang pulo. Ajir itum mesi dam pulo. Ajir itum mesi. Ipon abang ke hala ke Hanse hem, sarpi amen isi Hanse hem asor atum lo damrap pele he. Kete bokhe dak Lurangso dorap pele. Hala FIR alo pilap le amen. Pada ma ke nanglerok lo, la pang ke avedet lo. Hala di. Tingari dokok lo la bang vangjui lo. Kipu ke amethang vangjui pulo he. Hatum bani ta thegun di mati. Nangdunde ami FIR amen ta pilap lo sob lo. 3 baji si FIR pidam. Netum bisas si ako nangchiri lo long da longlok lo. Netum si longlo. Lasi ako police aphan confirm thulo. Non latum ansi ansi kevang lo, nangchelang lo. Along le po de delo dak si dolo bichiti mo pane nangkechek mo pini lo suni kiri lo iri an na choche pinpin hem si dopik group chedam lap lo. Adha ke non itum family atum an lo. Le aphrang pen lason mani pengen selam saya. Oh, lason ave netum ke lason hotu ramoni kali. Netum ke plang utum ali ne keduk ne ke contractual work policy choklem. Salary longle ko-an ne kosto ne te hem na chedam apor ave lapu-an lang kam ke-ong. Arnivang ison pe ison kam ke-ong. Ke laso aphuthak nanglitum ma aphan lo honde do kan kan? Ne honde mane lake purhek thedel henda me lake. Kehoi hi atum lo. Amen na purhek thegunde mati. Komat tong klem komat ne ta me lake nokpik atum lo. Lason latum justice ko-an do ko hala mo pen, kemne, kechevojui abang ke? Niti ma, 42 plus 50 ka avelang. Niti lo mati. Bala osomar lake non first semester avelang. Asopi bai hem chedamji lo. Achor amen niti po lason do. Niti po amen Soitendro Terang. Soitendro Terang. Do ke huku.